Hello guys, assalamu alaikum. Keén asón onora bekkún? Acá gorí onora bekkún bála asón. Toh onorallá areggúa notun video loi aigiyí, toh ze video gán óibo de promotion or babote. Toh añí ki promotion gorim hoité sailé, añí uggúa Rohingya movie promotion gorim de. Toh ze movie gán añárar community r fuainde banaiyé, mane añárar Rohingya fuainde banaiyé de uggúa movie añí promotion gorim de. Toh ei movie gán aigiyé de aziya cúkkurbar din. Toh aziya cúkkurbar din ei hoçé aiccé hoité sailé YouTube channel ot aiccé. Ki YouTube channel hoité sailé Arkan Dream YouTube channel zibá asé, ibár mazé aigiyói ei movie gán, toh onora zaine sait faribán. Toh movie r nam ki diyé hoilé, ítara movie r nam diyé de Bálai Nai. Bálai Nai, Bálai Nai. Asóle e zomanar mazé kiccú bálai nai. Toh Bálai Nai buli hoiyé uggúa movie bair gorí félaiye, toh añár bái Faruk de Zunaite. Toh ei movie, ei futu yían. Ar kiyót uçíbo hoité sailé YouTube channel or mazé añí agottú toh hoi di, toh YouTube channel óilde ibán. Toh ibá óilde YouTube channel ítarar Arkan Dream buli hoiyé, toh eçé ei movie gán uçíbo. Toh onora zaine bekkúne sai aiyón, kiyólla hoité gile ei movie gán añárar community r maincé zehón banaiyé, toh onorattú hámaká soón usit. Sailé ekটু bála ar ki, añárar community r fuain, añárar community r maincé banaiyé, añárar Rohingya fuainde banaiyé, toh actually sailé ekটু bála no né. Kiyólla sún gosón altú faltú dec bidecór reel sai ene cómoi gán borbad di félai, sún gosón añárar ki, MB gín hóros gorí félai. Toh sailé añárar Rohingyar gín sai, añárar Rohingyar fuaindor gín sai, kiyólla hoité gile ítara edún mehénot gorí banaiyé, añárar koumor fuaindor ni azar óile. Toh guys, Bálai Nai movie gán añí already sai félaiyi. Toh onorattú soón usit, kiyólla hoité gile añáttu bicí bála lage. Hás gorí añí promotion to gorí de no, hás gorí añár opinion gán onorare buzái de, añár opinion ziyán asé, añáttu dilottú ziyán hoitó sairi añí onorare hoi de. Toh kiyólla hoité gile añí ekkebaré fissá zai. 2017 zailam dóron, 2017 otóba 16 mazé añára zeéñtte Bormát accílam, añí eddúr guarantee dim de 100% or mazé 80% maincóttu mobile, mane ki, smart mobile no accíl, mane touch mobile hodin no accíl. Te añára internet hodin ene gún no sintam, te añára VDB banai ene tiya income goré de yián no zaintam, añára VDB banai ene internet ot, YouTube ot, Facebook ot, TikTok ot upload goré de yián no zaintam. Ói ki no, onora nize hoón. Toh ehónor time mazé 2024 salor mazé aiyóne añára Rohingya fuainde, añárar koumor fuainde video banai ene YouTube ot upload goríyone, onorare daháiyone, onorare mane kúci diyone, VDB banaiyone, onorare mane añára Rohingya fuainde mane acting gorer hoitó sailé, en bála bála acting gorí zan hoitó sailé, en moza diyone video banaiyone, edit goríyone, action diyone, action goríyone video mazé, video re upload goríyone, añára dekí fán goré fán gorí zanilé, tente barik hotá no yián. Toh añí mani iín añárar ham no, eçé kemfot mazé toh tarfore uggúa ability, tarfore uggúa kabiliyot ziyán asé yián ezahar gorer dua. Toh añí no zani, mane, onorattú keén lager movie ibá, hás gorí añáttu bicí gom laiggé. Hás gorí añáttu honnán gom laiggé hoitó sailé, ítara zibá acting goijjé movie r mazé, añáttu acting gán bicí bála laiggé. Ze zar script ite, ítar script loiyóne zeilla acting goijjé, bicéc gorí añáttu bicí gom laiggé. Sóiyi dilor hotá yián. Rohingya fuainde eddúr acting goríyone ar movie banaibó de, kemfot aiyóne, Bangladecor kemfot aiyóne movie banaiyóne añáráre daháibó de, yián añí asóle expect gorí no fari. Toh Bálai Nai movie zibá ehón upload goijjé, añáttu hás gorí bicí bála laiggé. Toh onora sailé onora sait faribán, kiyólla hoitó gile Arkan Dream YouTube channel or mazé añí age yó hoi, yó hoi upload gorí diyé, onora zaine saiyón movie gán. Toh Arkan Dream YouTube channel ibá sala de Faruk bái de Zunaid bái, toh kiyólla hoitó gile ei movie gán 2024 sal October, September ette start goijjíl de, e bigoto ei January 20 tarikot aiyóne movie r ham céc óiye de. Toh onora báfon né ete. Prai 2-3 mac dóri, 4 mac dóri tará mehénot goijjé ei movie lla. Toh hás gorí añára zodi añárar bálobacá, añárar, mane ki, añára views ókkol zodi ítarare di dito gile ítara aró kúci óibo, ítara aró movie aníbolla kucíc goríbo. Toh añí zeddúr fúni añí, ei movie ibár part 2 dó aibó hoiyé ei movie ibá. Toh ei movie ibár part 2 hámaká ait fare, añáre aibó buli hoiyé ar ki. Toh ei movie lla ítara beca beci manúic, beca beci tiya hóros goijjé, prai 100 loti manúic ei movie r mazé add goijjé. Bekkín Rohingya fuain. Te sóiyi hotá. Ítara ei kempot loiye, kempor baáre loiye shooting. Toh zeddúr ítara bálai gorí faijjé, eddúr bála goijjé movie re, hás gorí añáttu bicí cúndor laiggé. Toh guys, onora bekkúne movie gán saiyóne ar comment box or mazé opinion gán diya fán, ítarar acting odde, ítarar obinoy, ítarar movie r kahini gán keén laiggé, ar ekka gorí hoibán, please. Like, comment, share gorí ar face tákiban.